Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Salsabila Putri Ari Hidayat dari kelas TU1A NRP 0921040033. Di sini saya akan mereview tugas UAS gambar teknik semester 1. Luas rumah yang saya bikin 25 kali 36 meter dengan kualifikasi 3 kamar tidur, 1 kamar utama, 3 kamar mandi, carport, taman, kolam renang, ruang kerja, ruang makan, dapur, ruang tamu, ruang keluarga, dan rooftop. Begini tampak dari atas. Kalau rumah saya dari atas, lihat seperti ini. Mari kita lihat di bagian lantai 1. Seperti ini rumah saya lantai 1. Bisa dilihat di sebelah sini ada carport, di sini ada teras, di sini ada taman depan, di sini bisa muat untuk 4 mobil, di sini taman, di sini ada air mancur, ada 2, di sini ada tanaman-tanaman, di sini ada taman juga yang menuju ke bagian belakang, yang tepatnya ada di bagian kolam. Di bagian kolam ada tempat duduk yang bisa dibuat nongkrong-nongkrong. Di situ juga ada tanaman-tanaman. Masuk ke dalam. Di dalam sini ada kamar tamu. Kamar tamu ini memiliki luas 5 kali 5 meter. Di sini ada kamar mandi, di sini ada ruang kerja, di sini ada ruang makan, di sini ada dapur, di sini ada tangga yang menghubungkan lantai 1 dengan lantai 2. Di sini ada ruang tamu. Mari kita lihat dengan jelas bagian belakang. Di bagian belakang seperti yang saya katakan tadi, di sini ada tempat duduk untuk kita nongkrong. Di sini ada kolam renang. Kolam renang di sini saya membuat dengan panjang 10 kali 5 meter dengan kedalaman 1,5 meter. Di sini saya lengkapi dengan tanaman. Di sini juga ada bangku. Di sini ada sofa bed dan di sini ada meja. Mari kita lihat lantai 2.
Ini rumah lantai 2 saya, bisa dilihat dari atas seperti ini tampaknya. Mari kita melihat. Bisa kita lihat dari atas, ini penampakan lantai 2 dari atas. Mari kita lihat dengan jelas. Di depan sini ada rooftop yang kita bisa buat untuk tempat bersantai-santai. Di sini ada kamar utama. Di dalam kamar utama ada wardrobe dan kamar mandi yang cukup luas. Di sebelah sini ada kamar anak perempuan. Di sebelah kamar anak perempuan ada kamar mandi. Di sebelah tangga sini ada kamar anak laki-laki. Dan di sini ada ruang keluarga. Dan tidak lupa di sebelah sini ada rooftop yang bisa kita lihat ke arah kolam renang. Di bagian rooftop di sini, ini tepat ada di atas carport dengan luasnya yang sama dengan carport dan teras di bawah. Ada tanaman-tanaman yang sengaja kita taruh di sini untuk memperindah. Di sini ada bangku dan meja untuk tempat bersantai-santai. Di sini juga ada bangku dan meja untuk tempat bersantai. Kita masuk ke dalam. Kita masuk ke kamar utama. Di kamar utama ada satu tempat tidur king size. Di sini ada karpet besar yang kita bisa buat bersantai juga. Di sini ada nakas. Di sini ada nakas, ada televisi. Nah, kita bisa lihat. Di atas sini ada AC, di sini ada microwave, ada dispenser dan ada kulkas. Kenapa saya kasih ini di sini? Saya kasih di sini agar mempermudah kita supaya tidak naik turun untuk dapat menyimpan makanan atau menghangatkan makanan instan. Di sini ada sofa dan meja untuk sekedar ngobrol-ngobrol bersama suami atau anak-anak, bisa di kamar utama. Di sebelah sini ada kamar mandi. Di dalam kamar mandi ada mesin cuci, water heater, wastafel, gantungan handuk, shower, dan WC duduk di sini. Di sini juga yang kecil ini ada shower. Ini tempat untuk menaruh sabun. Mari kita pindah ke wardrobe. Di wardrobe ini terdapat 3 lemari. Yang di wardrobe ini dilengkapi juga dengan AC dan juga meja rias dan juga kaca yang besar untuk
kita mengaca saat menggunakan pakaian. Mari kita lihat kamar anak perempuan. Kamar anak perempuan berada di dekat rooftop depan. Kamar anak perempuan mempunyai tempat tidur yang ukurannya queen size atau juga bisa disebut dengan ukuran standar, nggak terlalu besar. Di sini ada nakas, ada televisi, ada kulkas dan ada dispenser. Di sini ada meja rias, di sini ada sofa, ada lemari, ada cermin untuk kita mengaca, ada meja, ada gantungan baju, dan juga dilengkapi dengan AC. Nah, di kamar mandi lantai 2 ini yang digunakan untuk kamar mandi umum atau bisa kamar mandi anak, dilengkapi dengan kloset duduk, wastafel, water heater, dan shower. Mari kita beralih ke kamar anak laki-laki. Di kamar anak laki-laki sama dengan ukuran tempat tidur anak perempuan, yaitu ukuran queen size yang tidak terlalu besar. Di sana ada meja belajar, ada satu lemari, ada satu rak. Di sini ada kulkas, bisa kita lihat. Di sini ada dispenser. Di sini dilengkapi dengan AC juga seperti ruangan-ruangan lain. Di sini ada TV, di bawahnya TV ini ada nakas. Di sini juga terdapat cermin. Mari kita berpindah ke ruang keluarga lantai 2. Di ruang keluarga lantai 2 terdapat sofa dengan dilengkapi 3 bantal kecil-kecil. Di sini ada sofa bed yang kecil, di sini ada sofa bed, di sini juga ada sofa bed, di sini ada meja, di sini ada meja, dan di sini juga dilengkapi dengan karpet. Di sini juga ada nakas, ditambah juga ada tanaman di sini. Di sebelah sini ada televisi, dan di sini di bawah sini ada nakas. Mari kita berpindah ke rooftop yang menghadap kolam renang. Nah, di rooftop yang menghadap kolam renang ini terdapat 4 kursi dan 2 meja yang bisa kita gunakan untuk bersantai menghadap kolam renang. Seperti itu. Sekian dari saya hari ini. Mohon maaf jika ada kesalahan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.